asju, millest ma ei tea mitte midagi. See on huvitav, kuidas koguneb autosse kindel aegastesse ja siia juhi käetoe sahtlisse igasugu vinget nodi. Just eile mõtlesin selle peale. Aga... Seda tasub aegalt üle vaadata, et seal on igasugust huvitavad kraami. Jah. Ja. Nii et kellel täna igav on, siis minge vaadake oma auto kindel aegasse. Koristage auto ära. Jah. Aga praegu laulame ühte head ja tuntud lugu. Mis te arvate? Oh, me võiks ka ju seda teha. Ma mäletan, kui see lugu tuli siis, kui tuli kooli vahetunni. Meil lästi vahetunni ajal muus.